Kiambo teke no kwa eno onto no kango wa Kongo dentote la mono wa mwane no mono wande keno mono wankunde no mono wante kole no mbokelelo mnazi na dia madi ya masamba manga sengeni na imono kikilondo ya toma kuza tumbulu ila mnandinga ya kikongo kiako kianga ni kiako mbuta kinamvudi mbuta awe kaka luna mavimpi inge tangize didi ya kampasivo tuamoke na kaka momu ndingeto ya kikongo ndinga nkolozeto ndingeto idinavo lundanda munzila mensinga meme onso no munankombwa ndinga zeto lutula ngelembo lukayana ngampasivo esa lukya kienda kuntuala ingeta ngizi di mpasivo tuamokena tuamokena edia mungizi mokene no uno sedieto ngudiankazi mbuteto nkaketo tata umboke lovo unsonekeni yani vo madi ya masamba manga sengeni na vovelete diambo dia didita kutuvange mpasi yandivo vovelante te diambo dia kento ya yeto Kongo bekalanga vo bayantikidio nuna bayantikidio onuna kala yo yakala diandi tukabayantikila munakindumba munakitoko beta kuenda kwa okaka vo bayantikidio luaka waongaya ubeta kuenda vose kukiboba nzola mana imananga ekento ya ina ikalanga vo bauti dikala wana bakolele wana basompelo nzola kwa maya kalamau mana imananga yani tata vo ya vovela ntete edia diambo edia wawu tuizi vovelo uno kiaki ingeta munavovavo kento ya yeto Kongo kaka tukalanga vovo ke wawu nako ke kento kaka ya yeto Kongo ndendi vovela kaka vo kento ovo yeto onto no kaka unatukadilanga kunangianti kilo kadi tia tukalanga kunangianti kilo funta dikalanga kunangianti kilo kadi onti mababila ubabila nga voki muene kaka yama ntwidi ko mono kileka ko yama ntwidi voka nguidi ko ketoma leka ko kanti voto utakaka vo wana bayantikidia kola wana bayantikidia siyunto kana basompele tia tumene funta dia dina dimene divuidi kutu idinavo kayeto kaka kento ya Kongo kanti kwa ndonga yingi kikilu metoma vangamenanga kanti diambo diodio ndendi dio vovelavo kiyeto kaka ko akento tuvangangavo enjole ya ina yamana kiyeto kaka kento ko tuvangangavo etieto atuna twanjola twamanisa mambo mayingi menena mnankati kwanzo kadi njwalongo ikalanga imasweka mimani konso muntu unaye vana venokanga konso muntu unaye vana kelekelanga vo ki nchongo na zikuntatikanga konso muntu une mambo manilina vo munanjwa tongo tueto mambo mayingi mena mambo mayingi kikilumena mevanga vo enjole ya ina ya unkento enjole ya mana kuna kwa yakala ovo yakala mpe enjole ya mana kuna kwa kento keyeto kaka kwa kento tukalanga vo enjola imene kuna kwa yakala maya kalampe njola mana kwa ni imana wau mambo mayingi kikilume na mnankati kwa tongo twetu mevanga ngavo enjole ya ina kikilu ya mana ediambu janka kadilenda kalavo enkadilu eno munanzo enkadilu eno munanzo ngeye tata umama kutoma kuntalanga diakako mama kukumfolanga diakako kadi yeto akento ntoma diovo velange dia diambu yeto akento unatuzolelango yakala muna matu gwatu zolanga waongeye tata munankati kwanzo wakuma kwa kuvose ubaba kuze kutuvova emvovo mina miambote ko kuze vovo emvova mina mianzolako muta mona kaka vwa kina votse twazingila kotokala kina vokutu tukolese kalo wana tutekwe idikala twa utakotokala kwedi akake kwenda kyongolo ovovo kwa kuna emvovo mina miambote emvovo mina mianzola zola tuzola ngamyo wau munanzo vomukondo lekikile njole emvovo mina etia kwa nkento mana tumananga mbila mosimpe munankadi luzeno
emvuvovo myako muna una luzingi langa konso kwa lumo emvuvo myako kuna kwa nkento wako awe mikadilanga emvuvo myako kuna kwa nkento vomya mbikaka mikalanga emvuvo myamina mkimekwenda vole sanga kikilo enzo la onso no kuna kwa nkento awe yobakilanga onkento wako onkento wako we kikilo kumbakilanga oze kunsumbele kimbunde oze toma kunlungalunga oze toma kuntalavo ondi okikilo ndumba ondi okikilo nkento ame voma onso no momo makondo lumunakati kwanzo tia tukwenda vole sanga kuna kwa nkento tia vo twanzola tia munanzola vola tuvolanga vongizi dimpe kundambwa ayetwa kimama kundambwa ayetwa kimama mambo mayingi kutumekalanga yeto kuta kento vo kubakilu kikilu kwa yakala nduno zaidi kikilu mambo manzolako nduna ukalanga vo yakala diansoni kuhandi onkento ayani mmosika ntintoni kwa nike kumwenanga ovavana kuti ifu kisa kikilu kadi kwa yetu kento ongi na kwa mevo yakinu mwana ndumba ngita teketa kanti vongi antikidikako guta omauta kuna kwa yetu ana akento mambo mayingi mekuza sobanga mnanitu setu mambo mayingi kuna nguti lukaka onkento voutidi ndonga ya wana makento ikalanga munamputu bibokelelanga yovo depression postpartum ikalanga vo omuntu voutidi kazolele kutu kaka ankaka kutu kazolele yomwana kautidi kazolele kungwa kaka kazolele kummona kaka kumaonzo no makitukidi kaka mambi depression postpartum ibokelelwanga munaki mputulukezo wau onkento ndo ayona wao vo unavana moko mayakala diambote ayakala zaidi mamanzola ayakala obakisanga onkento undo ono mwana nkento ketoma kikilu kota munankati kwa agielo kokoko kanti vo vamoko mayakala diambike nena vamoko mayakala nuna kaze kikilu ko wenkento ke kadilanga imambo moma onto no mevole sanga kikilu enzola kuna kwa nkento kadi katala mwana katala kadi omuntu vo utidivo mwana maonto no malongo ka utadiantete maonto no malongo ka wao vo yakala kenampe mbakisilu za hingu kwa mama mana metoma vole sanga kikilu enzola munankento edi anzole kwa hino kipapa lubakisanga ovo kwa yeto mpe akento kwa yeto akento tufute vanganga vo onkento wako awei kekadilanga onkento wako awei luvuandilanga entaka munanzola mfunu kikilu izikalanga entaka ketumoningi kaka kovo yeto setwa boba kwetu yeto kina votu utidi kwetu kala ntaka munanzola kondwa ka ntaka munanzola mpembi ntaka zifete kalanga onkento wako fete kalavo yani nkundi akwantete oyakala dia kumpe kafete kalavo yani nkundi akumpe wantete wau kwa yetu tukalanga vo ntango kaka kutu tusimba nanga kikalanga kake ntango tuvanganga owana entango kaka vo yitu simba nanga vonkatu fununu kaka mnankatu kwanza nzola weke imani nako nzola mana imana diamdanki oyetu akento mpila kaka twavangilwa oyetu akento unatwavangilwa ke diambu kwaniko kanti omona kaka empila muntu isobele kadi unatwavangila kwetu kwa nzambi mpila nkaka nsuaswa nikikilu twavangilwa muna yenu idinavo mambo mayingi kikilumena omwamukini kiakikilenda mumanisa maonso no kanti malembe tu yantika okwizila mambo mayingi kikilumena mevangangavo enzola munankento ya manisa kuna kwa yakala diani mambo kikilu mayingi menena manka kampe mena kwa nivotuka kunangi antikilu kakala kwa nienzola ko kanti ngeye
kwa monanga ukaka kuenjola kukaka wa monanga vo mono kina vombaki ndio vovo mfuila kanti yani muntu ozolele ngenta ntangu zankaka yani kazola kwa niko kanti luna kaka vovolu uti dimpelu te kwele boso mona kako mwana vo osompele ongudi wele kwani kuna njwa mwana ni kwa kuna kwani seketa kwenda vwando sidisiso yakala ntangu zankaka tina kwani kaka kita kwenda tini vo nkankala kani seke kumwenanga dina vo mambo kikilu maingi men malembe kegantska ovovela edia de diambo wa ntwa diambo kekento kaka ya yetwa Kongo kokanti kento ndeni vovela kaka mnanzaya mvimba vanga makwa nimevanga manga ye kwa yeno akitata ye kwa yetompe aki mama vanga makikilu mevanga manga edina vo tuzayana kaka vo tuzayana kake fu tuzayana kaka weitu fete natina elongo lwetu kelutadi longo lwa mfinangani kukelutadi longo lwa nengandi ko longo lwa yeno aole luvangilao vuna yeno luzolele kavena longo kuvo talavo o baba na kikilu nanga yao kikilu balendele nkatu koncho muntu kavanga kaka enjolani unayani kazoleleyo kavana itona diani vonjola ya mpembe kazolele luvangila yo munaki mpembe voya ndombe luvangila yo munaki voya mbuaki koncho unakako vuri anku kutona di anku unjompe yene luzolele luvangila okaka unayeno luzolele dinavo lutoma sala nzambi kakala yenu yoyo